prainteraksi. Yang pertama, verifikasi data, mencuci tangan, memakai hand sanitizer. Ada 6 langkah mencuci tangan. Saya akan mempersiapkan alat. Ada bengkok, ada tisu, ada air, ada hand sanitizer. Selamat pagi Ibu, dengan saya Suster Eci. Apakah betul ini dengan Ibu Vika? Ibu, bolehkah saya lihat tangannya Ibu? Oh iya Ibu, Ibu Vika ya Bu. Ya Ibu, di sini saya akan melakukan nafas dalam dan batuk efektif. Tujuannya untuk membantu Ibu bernafas dengan baik dan mengeluarkan lendir. Apakah Ibu bersedia? Waktunya 5-10 menit. Apakah Ibu bersedia? Apakah Ibu nyaman tidur apa duduk? Oh iya Bu, duduk ya Bu. Di sini Ibu tarik nafas dalam, Ibu buang secara perlahan. Lakukan melalui mulut dan Ibu batuk. Terus dilakukan selama 6-9 kali. Iya Ibu coba Ibu tarik nafas. Tahan selama 3 detik. Buang. Ibu batuk ya. Ibu. Ibu siap ya Ibu. Ibu permisi ya Bu. Jadi Ibu lakukannya 6-9 kali ya Bu. Iya Ibu. Bagaimana perasaan Ibu? Oke Ibu, kalau ada apa-apa Ibu tekan tombol. Ibu memanggil saya aja atau ke ruangan perawat. Ada saya, ntar saya datang. Oke Ibu, terima kasih. Semoga cepat sembuh ya Bu. Iya Ibu.